Dira mo na buksan. Nyamot ni Chloe. Hindi ka lang makataltal na. Uy, anong sungkit no eh? Ay. Oo. Napakulang ka to ni. Get out, get out. Do not touch it. Ako be. Ano yung dali? No! Let! Oh. Ay, coconut! Ay, pumpkin! Yeah. Ay, Elise is walking. Hi, Elise. Hi. Paano? Tabo na. Strong? Yeah, she's strong. Uy! Chloe, git mo si ate. Si Ilis. Si At. King niya. Kita niya. Please. Hi, Elise. Talagang probinsyano ka na. Pakada kapay mo. Tayo. Nada! Hindi na to. Saan mo tingin ko kaya lang yung sabaw na? Una. Ilaok. Kau mo di karosan. Akin na si Ilis be. Tama na siya dyan. Stand away! Sige dyan, alas ka dyan. Alex! Hindi ka na chop his hand. Madi ata. Madi ibilang mo pa ilang ata. Jikwana. Dyan. Uy! Bilis! Hindi daktil. Hayaan mo na. Hey! Let's walk! Nyamba pa ng naging ng tingin mo. Stand up, Elise. Tawa na ni sir. Tawa na eh. Tawa guro na. Ambot. Buhay naman guro. Bilis! Mommy, look! Look what I found. Let's blow it. Bilis! Bilis! Dali! Nag-aaral na si Elise pag ano, maglakad. Bilis! Bye-bye! Bye-bye! Lalakad na si Elise. Yay! Hayaan mo lang muna siya ate. Hayaan mo lang ate. Stand up. Dali! May mantok sup ka dyan. Here. What? This. Go. May daap sige. Yeah, kita. Wow. Give me some spoon.